Аммаҕа ГИМС инспиэктэрдэрэ ууга сэрэхтээх буоларга тустаах үлэни ыыталлар. Бу күннэргэ куйаас күн туран Кыыс Амма кытылыгар сынньанааччы элбэх. Бэлиэтиир буоллахха, Амма улууһугар сөтүөлүүргэ көҥүллэнэр миэстэ суох, онон олохтоохтор, кэлбит ыалдьыттар ордук сэрэхтээх буолаллара тоҕоостоох. Билигин ГИМС инспиэктэрдэрэ бэлиэтииллэринэн, Амма эбэ уута түһэ турар, онон ордук оҕо аймахха кутталлаах. Өрүскэ улахан киһитэ суох тиийбит оҕолор төрөппүттэригэр административнай дьыаланы тэрийиэхтэрин сөп. Маны сэргэ инспиэктэрдэр мотуордаах дьоҥҥо туһаайан ирдэнэр докумуону, быраабы барытын сокуонунан тутуһалларыгар сүбэлииллэр. Ирдэбили кэһээччилэргэ быйылгаттан ыстыраап үрдээн турар. Аймыт быйыл ураты айан буолла. Хөрүүн итиэн, кыратык итиэн ылар уонна быстах күүстээх ардахтар түһэллэр. Онон хайааммын һиэттэрэн Амма олохтоохторун ыалдьыттары Ууга сылдьарга олох харахтаах буоларгытыгар ыҥырабын. Уу билигин көрөргө курдук ама уу түһэн турар. Уу таһыма олох кыччаан турар. Ол гынан баран ууга биир харахтаах буолун. Тоойдоххо хайыҥҥа өттүгэр бу особенно дьэдьэн ийэн хаҕана буолар туох арааһынай түбэлтэлэр.